dumateng panjenenganipun Al Mukarram Kyai Haji Agus Saifur Rahmah kawula semanggaaken. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa dzurriyyati wa ahli baiti syai'ulillahi lana wa lakum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil ighfirli wa liwalidayya amin. Thumma ighfir li jami'i ikhwani minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was siddiqin wasyuhada'i was shalihin khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wa ila qadri jami'i awliya'i fi baladi Indonesia khususan awliya'i Tis'ah syai'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil ighfirli wa liwalidayya amin. Thumma ila qadri jami'i masyayikhina wa masyayikhana masyayikhil mutanabbi'in masyayikhan masjid jami'ahna hadratul ulama wa ila qadri jami'i masyayikh ma'asalafiyah Pasuruan wa ila qadri jami'i masyayikh ma'akendal wa ila qadri jami'i masyayikh Qaryah Indang Cici syai'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil ighfirli wa liwalidayya amin. Thumma ila qadri jami'il qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha khususan abana wa ummahatina wa jaddatina wa nakhusu bi qadri jami'il qubur man hadara fi hadzal majlis khususan yakin syahid kubur keluarga terus ke jamaah yang hadir istiyo hadirin dengan hadir wonten majlis negara Allah Allahumma warhamhum wa'afihim wa'afwanhum Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum syai'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil ighfirli wa liwalidayya amin. Wa 'ala niyatina wa niyatikum khususan dengan jami'i man hadara fi hadzal majlis biniyatil qabul wal ijabah. Mugi-mugi keluarga kita yang saat menika nyandang gerah ingkang dipun paringi saras dening Allah. Amin Allahumma amin. Dengan ngadai masalah, ngadai problem, ngadai persoalan yang agung, mungkin tinggal di paringi jalan keluar dening Allah. Amin Allahumma amin. Kita sudah diselamatkan saking pancopoinipun pandemi saat menika. Amin Allahumma amin. Putra putri kawaya kita sedaya muga dipundadosaken dados putra putri kawaya ingkang saleh salihah. Amin Allahumma amin. Hajat niat kita ingkang sae muga tansah dipun sembadani dening Allah. Amin Allahumma amin. Maisah pendamelan ingkang kita lampahi sehari-hari muga tansah dipun barokah dening Allah. Amin Allahumma amin. Lan kita sudah dipundadosaken dados pribadi
pribadi dengan semakin tambah usianya semakin tambah saya amal perbuatannya. Amin Allahumma amin. Biniyatil qabul wal ijabah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wa liwalidayya amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du faqul hadratul mukarramin dumateng para alim ulama bapak-bapak kiai sepuh lan sepuh yang hadir wonten majelis menika, langkung-langkung dumateng segenap pengelola lembaga pendidikan Al-Mustawa. Sebagaimana ingkang kula hormati hadirin hadirat, meskipun datang wali santri, wali murid lembaga pendidikan yang hadir wonten majelis menika sebagaimana ingkang kula hormati, mengawalnya minipun kawula matur wonten ingkang setengah siang menika kawula ngajak dumateng panjenengan sedaya sumangga raos kita dhateng ngersanipun Allah. Atas anugerah kenikmatan ingkang boten ati leren kita terami saking ngersanipun Allah kita hadiraken raos kita kelawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Utaminipun wonten lenjang setengah siang menika kita dipun takdiraken dening Allah dipun paring kemauan dan kemampuan untuk sareng-sareng hadir dalam acara haflah akhir sanah lembaga pendidikan wonten mriki. Mugi-mugi anggenipun kita berusaha mensyukuri dhateng kenikmatan-kenikmatan ingkang sampun Allah paringaken. Kondur saking majelis menika manah kita dipun tata dening Allah kados manah ingkang selalu gadhah semangat untuk selalu sakit meraih hari ini lebih baik daripada hari kemarin dan hari esok lebih baik daripada hari ini. Amin Allahumma amin. Sekaligus menjadikan pribadi-pribadi kita menjadi pribadi-pribadi yang semakin hari semakin baik. Otomatis dengan berusaha memperbaiki diri secara langsung kita sampun derek-derek mewujudkan cita-cita kita bersama. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma amin. Sebab baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur niku tidak akan terbentuk kalau tidak terdiri dari Madinah thayyibah, kota-kota yang baik. Madinah thayyibah, kota sing apik niku mboten ngarah terbentuk kalau tidak terdiri dari qaryah thayyibah, desa sing apik. Qaryah thayyibah, desa sing apik itu tidak mungkin terbentuk kalau tidak terdiri dari usrah thayyibah, keluarga yang baik. Dan keluarga yang baik itu tidak mungkin terbentuk kalau tidak terdiri dari syakhsiyah thayyibah, pribadi sing sae. Bapak apik, anak apik, ibu apik kumpul dalam satu keluarga, terbentuklah usrah thayyibah, keluarga yang baik. Dari keluarga yang baik kumpul dalam satu desa, maka terbentuklah qaryah thayyibah, desa sing apik. Dari desa-desa sing apik kumpul dalam satu kota, terbentuklah Madinah thayyibah, kota sing apik. Dari Madinah yang baik, kota-kota yang baik kumpul dalam satu negara, terbentuklah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Maknanya setiap kita ketika kita berusaha memperbaiki diri kita, itu hakikatnya sudah ikut andil di dalam mewujudkan cita-cita kita bersama, terbentuknya baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma amin. Salawatullah wa salamuhu dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Kita sakunjuk dumateng junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pribadi agung, pribadi ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun, syafaat sing dipuji saing dunya ngantos benjang wonten akhirat. Pribadi ingkang dening Allah sampun dipun dadosaken sebagai uswatun hasanah, contoh keteladanan yang baik di dalam kita melaksanakan pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita nyumerepi bilih makhluk Gusti Allah yang dipun paringi aturan di dalam melaksanakan kehidupan itu namung kalih siji menungso, nomor kalih jin. Sing aturan-aturane Allah menika Allah paringaken dhateng para rusulipun
berantun kita umat Kanjeng Nabi Muhammad, otomatis aturan-aturan Allah menika Allah paringaken dhateng Kanjeng Nabi. Kemudian kali Kanjeng Nabi dilaksanakan dengan konsekuen. Setelah itu disampaikan kepada umatnya dengan contoh keteladanan beliau. Maknanya kita bisa melaksanakan aturan-aturan Allah niku jelas tidak mungkin bisa tanpa melalui contoh. Dan contohnya pun sampun siapakan dening Allah menika rugi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misalipun Gusti Allah perintah penglakoni haji dateng Al-Qur'an, al-hajju asyhurun ma'lumat. Carane haji piye? Tidak mungkin kita bisa melaksanakan ibadah haji tanpa ada contoh. Nah contohnya sinten nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Allah perintah datang kita kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Piye carane poso? Tentunya kita ningali tata cara poso yang dipun lampahi kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita dipun perintah sholat karya Allah, carane sholat piye, wektune kapan, tidak mungkin kita bisa melihat itu dengan langsung lihat Al-Quran hadis, tidak mungkin. Otomatis harus melalui contoh. Sinten? Contoh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Allah perintah sholat datang kita melalui Kanjeng Nabi dipun ajar kalih malaikat Jibril diutus kalih Gusti Allah untuk ulang Kanjeng Nabi tata cara sholat. Kemudian Kanjeng Nabi sholat dibimbing kalih malaikat Jibril. Setelah selesai Kanjeng Nabi ngelampahi di depan para jamaah, para sahabat. Kemudian Kanjeng Nabi dawuh sallu kama ra'aitumuni usolli, sholat siramu kaya anggonmu weruh aku sholat. Jadi bapak-bapak kula panjenengan sedaya mboten mungkin saged sholat tanpa ada pembimbing contoh. Mulane kados kula niku tak ngerti bisa sholat sebab apa? Sebab aku biyen nerok guruku nerok gurune nerok gurune sambung dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sholat yang kita lampahi sehari-hari ini berkat sanad itu perawi kesulo panjenengan sedaya saged nglampahi kesaenan itu karena apa? Melihat contoh orang-orang sebelum kita. Dan orang-orang sebelum kita ningali contoh sandukure maneh sampun dateng sahabat ningali Kanjeng Nabi, sehingga apa yang kita lakukan setiap hari 5 waktu itu pasti sama dengan apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Cuma bedanya iki nek sahabat niku lak murid Kanjeng Nabi mula salate iso khusuk tenanan. Lah awak niki wis jauh kali zaman Kanjeng Nabi kurang lebih sudah 1400 tahun. Salate ya padha, gerakane ya padha, cuma salate sahabat niku khusuk, nek salate awak dhewe enggak kemrusu ngono kok. Halo. Kemrusu napa khusuk? Kemrusu nggih. Nggih, kita wis sadar kalau zamane Kanjeng Nabi ya. Sahabat niku khusuke digambaraken ketika Sayyidina Umar niku panah. Tutung niku badhe dijabut, angger dijabut niku semaput. Akhiripun piyambakipun ngendikan, aku tak sholat sunat 2 rakaat, itu tengah-tengah sholat panahe jabut tambah nono. Begitu takbir Allahu Akbar, panah dijabut kali sahabat itu dijabut ditambani niku sampai selesai sholat takon, wis kok jabut kok durung. Saking gak kerasane. Wis mikir manteng yang ngersane Gusti Allah. Ya kula wingi sholat maghrib pas lali gak nyemet nyamuk, gak nyemet bat nyamuk. Pas nyamuk teko lho, iki iso ngitung jumlah nyamuk sing nyokoti sikil kok. Sikil kiwa jumlahe 4, sikil kiwa, sikil tengen. Dadi waya ruku karo ngobrak. Halo, iki to. Oh salat nyasar krungu son muni iso mikir buang kok. Halo, iki to. Ya maklum aja kita jauh, tapi tetap dilakukan. Masalah ditompo jelas ditompo, nyatane ora tau ditolak kali Allah Subhanahu wa taala. Penting dilakoni. Nah, mata rantai ini dibawa sampai kepada kita, otomatis melewati para pembawa ilmu, mulai saya sahabat, tabi'in, tabi terus sampai kepada guru-guru kita, sampai kepada kita saat sekarang di lembaga pendidikan yang ada di Indonesia ini. Amin Allahumma amin. Tanpa mata rantai tentu akan tidak ada sambungnya, sehingga kadang-kadang menjadi gerakan-gerakan atau menjadi organisasi yang radikal. Rata-rata si radikal itu sangatnya putus lah.
Kalau yang tidak putus pasti tengah-tengah, tenak, orang gampang ngafir ke wong, orang gampang nyalah ke wong. Itu, dan itu hanya ada dalam lembaga pendidikan yang dikelola Nahdlatul Ulama. Liyane angel. Mulai sering mendengar itu ya. Urusan sholat itu memang nggak ada beda, tapi urusan gerakan perbedaan itu satu keniscayaan. Zaman Kanjeng Nabi rana perbedaan sebab sekali ada hal yang muskil langsung tangkap yang Kanjeng Nabi. Tapi begitu Kanjeng Nabi tidak ada, masih ada sahabat yang melihat Kanjeng Nabi bisa tangkap. Sehingga abad ke-1 mulai ada perbedaan. Sholat itu sing bener nganggo kunut apa ora subuh kuwi. Jadi sudah ada perbedaan mulai abad 1. Imam Hanafi, imam pertama mengatakan subuh itu tidak sunnah pakai kunut. Imam Syafi'i yang lahir 1150 tahun, pas meninggalnya Imam Hanafi, lahirnya Imam Syafi'i, berijtihad wong subuh niku sunnah nganggo kunut. Tapi nggih namung ngoten, mboten tukaran, Pak. Bahkan Imam Syafi'i suatu saat silaturahim datang ziarah datang sareane Imam Hanafi. Dan itu dikatakan imami sholat subuh, beliau tidak kunut, ditakoni kali muridnya. Cor jawane, saya jenengan gadah pendapat yang subuh nggak kunut. Kenapa kok niki subuh mboten kunut? Jawabun inteng. Ikraman wa ta'dhiman li sahibil madhab. Aku ngregani lan aku mulyake marang sahibul madhab sing duweni madhab. Karena Imam Hanafi duweni madhab nek subuh ora usah nganggo kunut, karena aku saiki salat teng masjid Imam Hanafi mula gak nganggo kunut. Dadi boten tukaran. Datang Indonesia niku tukaran kok. Nah, mayoritas di Indonesia itu sholat pakai kunut. Karena apa? Orang-orang yang membawa Islam abad 14, 13, 14, 15 itu orang-orang yang mengikuti madhab Imam Syafi'i. Mula mayoritas menggunakan kunut. Dan sing guru-guru tekon itu malah madhab Imam liya sing gak au kunut tapi ngelokno. Subuh au kunut ngene macam-macam. Makanya sing kunut ya dilokno ya serengen. Tukaran gara-gara kunut. Saiki akhir-akhir pun boten wonten bantah-bantahan gara-gara kunut. Gak sebab nopo? Sebab sing kunut kalau sing gak kunut subuhe padha karipane. Halo. Lho maknane hal sini satu keniscayaan. Misalnya orang kirim doa kepada ahli kubur itu sampai apa enggak? Itu dia sudah ada perbedaan. Abad 2 Hijriah sudah ada perbedaan ulama. Tapi ya sing siji ngarani nek kirim donga gak teko, sing siji ngarani teko. Nah kebetulan orang-orang membawa Islam di Indonesia abad 13-14 itu adalah orang-orang yang mengikuti pendapat nek kirim donga kuwi teko. Mula mayoritas di Indonesia senengane kirim donga. Kalau Anda di Bangladesh gak ono kirim donga, gak ono, Pak. Itu perbedaan pendapat satu keniscayaan. Ojo sampai jika itu karena apa nek sampean percaya kirim donga itu terus imanmu tambah, nek sampean gak percaya imanmu enggak. Sing gak betahnya jalan istihad pendapat ulama yang diakomodir oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikhtilafu ummati rahmatun. Mula wong dhewe berbeda pendapat no problem. Sakniki mboten. Engko sing ahli kubur senengane ziarah, senengane kirim donga dilokno sampai dikafir-kafirno ya kurang ajar lho. Halo? Ya ini terjadi karena apa? Sanadnya putus, Pak. Kalau sanadnya nyambung, pasti menjadi orang yang nggak gampang ngafir ke Allah. Kemarin tuh bulan Ruwah itu saya diundang datang kota Bojonegoro kali kontrol, kebetulan acara ini pun mereka tahlil kirim doa 100 hari wafat ibu. Alhamdulillah niku kula dibedani kali kontrol Gus, wong sing kopian kae ngene ora sak dolo kita lho Gus. Senengane nyecek wae kelono amaliyah kita ya beres, kebetulan nunggu pinggir kula. Badhe tahlil para popo takon. Ini acara apa Pak Yai? Acara kirim doa kepada ahli kubur. Ini kan ibunya saudara kita kan meninggal 100 hari yang lalu. Kirim doa itu apa sampai apa enggak? Dia tak jawab, "Mbah ora aku mati ya." Halo? Kirim doa itu kok ora ya? Aku tak jawab ora aku mati. Kalau pendapat ulama mengatakan ada yang sampai, ada yang mengatakan tidak. Kalau Anda percaya ya monggo, kalau enggak ya monggo. Ojo sampai sampean nyelokno sing percaya. Tapi lah ini macam-macam sudah Mas, jangan bantahan masalah ini masalah khilafiyah yang akan selesai. Mari ngono, ini ada kematian kok malah pakai makan-makan, pakai acara pesta segala macam namanya mubadil segala macam, tak jawab tak kemelek.
Mas sampean iku lho wong sampeyan kae iki diundang wong sing ngundang wong teko ku seneng ra kaprah. Sampeyan kira urun tapi kok nyecet wae. Lha begitu wae mangan malah uga ping pindho. Kurang ajar. Lho makanya di sini enggak perlu kelibatan. Sing percaya nggih monggo, ora percaya monggo. Pertanyaan sering kok ada kalian. Gus, orang ziarah itu hukumnya gimana? Orang ziarah dikubur hukumnya haram mutlak. Halo? Orang ziarah dikubur hukumnya haram mutlak. Lho kok iso? Lho wong ziarah di kampung haram apalagi dikubur malah haram kok. Wong ziarah kok mbok. Halo? Ana wong ziarah terus mbok kubur haram ora? Lah iya, ziarah dikubur itu haram. Kalau ziarah di sarean-sarean di kuburan para wali monggo apik, sampean ziarah nang kuburane bapak sampean apik, tapi nek wong ziarah mbok kubur hukume bener kok salah. Lho niki lho wong nyantano penak ora satu kali. Padha wae orang mendoakan orang mati haram. Halo? Oh, ndonga cilaka ora oleh ndang wong mati. Kalau mendoakan orang yang baik terus elek. Dan ndongano mati ki apik elek. Lah nek ana wong mati mbok dongano oleh apik, nggih. Ana wong mati mbok dongano, tapi nek wong mbok dongano mati. Halo, ini kalimat-kalimat yang bersayap seperti ini perlu kita dengar ini, masya Allah. Nah, yang bisa membawa syariat itu ya pondok-pondok pesantren yang sangatnya jelas. Atau al-mustawanya sendiri lah sian pondok datang al-prose panjangipun Mas Jair ini, Mbak Yulo, munggah ini tetap sangatnya turut ini Pak, mboten ngawur. Ya saat ini mboten kok kadang kala sanate lewat Hadratus Romo Kiai Google lah. Akhirnya ngawur. Karena itulah sanat ini perlu untuk apa? Untuk bagaimana ke depan anak-anak kita menjadi anak-anak yang tetap mempertahankan ajaran ahli sunnah wal jamaah ala tariqati nahdlatul ulama. Mulai gadah jamaah rutinan. Kebetulan bangga ya. Alhamdulillah tuh anak kula saat ini sekolah dengan SD ya yang dikelola oleh orang-orang itu. Oh, SD macam-macam ngoten niku Islam. Kita jawab kok. Ya hati-hati terus kudu lah Islam. Iya memang Islam, tapi sampean kudu delok. Sampeyan jeneng tahlil ora? Nggih to Gus, kula setiap malam Jumat nggih tahlilan. Lah sampeyan sesuk nek mati pengen ditahlili ora? Ya pengen. Lah nek sampeyan ndek anakmu salah tempat, besok iso sampeyan gak ditahlili. Tapi itulah Islam, Gus. Iya, Islamnya Islam. Karena dia pakai label Islam. Gampang aja lah sampeyan takoni wae. Anakmu kelas piro? Kelas 3, Gus. Wis sesuk sampeyan perlu wali kelas e. Ya anu wae mbok Pak kula dijajahi kalian kiai kula ken ngamalaken selawat nariyah setiap badhe salat ken mau sak menten kanggo bantu pendidikane anak. Selawat nariyah niku sae napa mboten? Nek jawabane wali kelasmu apik berarti sak iji karo kita. Begitu sampai tekono takon teko wali kelas apa jawabannya? Wah itu selawat musik enggak benar itu lah. Karena yang paling nggak disetujui oleh organisasi yang sekarang mendirikan lembaga pendidikan yang wah masa Allah kok macam-macam itu ya nggak gelem menganggo pendapatnya ulama ahlussunnah wal jamaah baik pendapatnya lawat nariyah gak bener. Lalu ini akhirnya dijabut sekolahnya datang itu bener Gus ibu mau tak terus sholat besok anakku iso betul lah. Aku punya teman namanya Mas Nuruddin. Ibu anaknya sekolah nunggu, kata ini lah beli Islam kaprah nanti ini. Kalau NU kan nggak tahu nggak beli rakyat, kata ini pada lembaga yang Mustawa, nanti nanti. Dan juga telah beli Islam. Begitu tamat SMP mau didaftarkan di pondoknya Kiai Nuril, Kiai Ayarwani. Niku dites Qur'ane hafal, apa pena. Dadak juga kan maca kunut, saya nggak biasa kunut, nggak biasa diajari kunut, enggak. Ini ya tahlil orang iso. Mananya apa? Kita suatu saat pasti akan kembali ke hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau saat sekarang kita masih kirim dongo yang wong tua kita, kabeh mbah-mbah kita, pertanyakanlah dalam diri kita. Besok anak-anak kita cik belum kirim dongo nang kita apa ora? Kalau kita salah di dalam menempatkan anak-anak kita di pendidikan di label Islam tapi nek gak diajari ini bahaya. Mula kudu kita
Kalau dalam Al-Quran dikatakan ketika Nabi Yakub mau meninggal itu lah takon yang anak-anaknya maka butuh namin ba'di le sesone aku mati sapa sing mbok sembah le qalu na'budu ilaha wa ilaha baika Ibrahim wa Ismail Ishaq Yaqub ilaha wahidah. Maknanya apa? Tetap khawatir bah tetap kalau tetap nyembah Gusti Allah. Lah pendidikan ini masalah. Lah keberhasilan pendidikan itu bukan hanya sekedar diserahno bar betak mboten. Ya kudu tenanan. Sampeyan sing ulang ya tenanan. Guru-gurune nek ulang sing tenanan. Dalam arti tenanan bukan hanya lesan tapi hati. Mula pesene kiai kula aja pisan-pisan awakmu ngkai materi pelajaran kepada siapapun dan dalam keadaan tidak wudu. Kula guru-guru al mustawa ini aja sampai ngulang dalam keadaan mboten wudu. Sebab napa barokah luar biasa. Lah wong tuane ya ndonga sing tenanan. Amin Allahumma amin. Kadang ora. Berarti tak sekolahno kadang diundang angel kaprah. Mbok nek kene aku ora ora. Halo. Kadang 3 tahun diundang gremen. Ya Allah ya Rabbi. Karena itulah ayo ketika suatu saat kita sudah dikasih anak oleh Allah Subhanahu wa taala, hakikatnya kita sudah dikasih kemampuan oleh Allah untuk mendidik anak-anak kita menjadi anak-anak yang baik. Dene kok anak kita ora apik, nuwun sewu. Ngeten, Pak. Dikatakan misalnya ana wong dikai anak itu jatahe apik. Di dalam wong tuane ora didik babar pisan, anak tetep apik, tetep wong tua bijing tengah akhirat dijalui pertanggungjawaban oleh Allah. Kowe tak kaya anak kenapa ora gelem didik? Lha iku anak kula saya urusan saya ora urusanku, tapi kewajiban enggak bala kamu. Mula karena itu ketika kita duwe anak wajib kita mendidik anak-anak kita. Masalah apik elek urusane Gusti Allah. Misalnya ana wong duwe anak jatahe iki jatah elek. Dididik karo wong tuane tenanan tapi anaknya tetep elek. Wong tua besok tengah akhirat mboten ngengi kita. Karena apa? Dia sudah melakukan kewajibannya untuk mendidik putranya. Niki lho Pak kewajiban. Coba dilakoni. Dadi apa terserah Gusti Allah. Mula kewajiban kita hanya berusaha. Urusan hasil itu urusannya Gusti Allah. Guru kula ndawuh, "Cek, nek awakmu pengen penak ora usah mikir hasil. Kabeh duwe tolak dari dhewe. Kalau Anda diciptakan menjadi petani, nikmati proses tanimu. Ya aku diciptakan jadi pedagang, nikmati proses dagangmu. Masalah hasil panen aja mbok pikir urusane Gusti Allah." Kalau tangkap datang bapak-bapak, ibu-ibu teng mriki. Niku nek sampean tani sing mbok pikir hasilnya apa prosesnya sing mbok nikmati. Sampean dagang iki sing mbok nikmati proses dagangnya apa hasilnya? Nek sing mbok nikmati hasilnya ya namung loro, nek wayahe panen ayem wayahe puso. Wayahe dadi ayem wayahe rugi. Nah, tapi yang sampean nikmati prosesnya mesti enak. Kalau jawab kok sakit ya iso. Buktine nek awakmu mangan iki sing mbok nikmati proses mangane ku hasil mangane. Halo. Bapak-bapak itu nek dahar itu sing dinikmati proses dahare apa hasil dahare? Prosesnya loh. Ketika Anda bisa menikmati proses maka hasilnya tidak akan membohongi terhadap proses itu. Hasil tidak akan membohongi terhadap proses. Nikmati prosesmu. Sampai kiai kula ngomong, "Nah awakmu kelon mbek bojomu iku sing mbok nikmati proses kelone apa hasil kelone?" Halo. Bapak-bapak sing di bojo lho, nek pas kelonan sing nikmati proses kelone apa hasil kelone? Hasilnya, Pak. Prosesnya. Kalau prosesnya bisa dinikmati, hasilnya pasti akan lebih nikmat. Amin Allahumma. Dan ini tugas kita hanya ngarahke, tugas kita hanya mendidik, tapi dengan sungguh-sungguh. Mula kuncinya supaya anak sukses. Terus kiai kula mung siji tok. Aja pisan-pisan dalam segala kegiatan apapun sampean gak cekelan duit tenanan. Mula cekelan duit sing tenanan. Halo. Wong akeh urip gak cekelan duit mesti gak enak. Apa, Pak? Enak. Duit napa duit niku? Ya, Tro. Mboten. Duit niku kalimat singkatan, D niku doa, U usaha, I istiqomah di dalam usaha dan berdoa, sing nomor 3 tawakal, papat tawakal. Ora duit ya terus udah. Wong nyekel duit iki 20 enak kok. Kula nate nyekel duit niku 30 juta, karo nyekel duit 1 juta, ayem nyekel duit 1 juta kok.
Lho kok saged lha ketok iki kok duwe 30 juta tapi pengen tuku motor regane 100 juta ngelu malah. Halo. Lah ini kok duit 1 juta tapi pengen kok bakso sak mangkok ya enak wae. Karena itulah ketika kita punya keinginan kita melebihi kemampuan mesti susah gitu. Karena itulah keinginan kita harus lebih rendah daripada kemampuan, hidup pasti indah. Karena itu kuncinya kita. Ini kalau duit singkiranan pertama doa. Doa ini penting. Mula pesennya dia itu nek sampean kepengin hasil pendidikanmu ojo mengliwat cangkem tok. Sing penting niku 30% lewat nasihat, 70% lewat riyadhah, lewat tirakat. Halo. Ibu-ibu nyuwun sewu, bapak-bapak niki gadah yoga pun dipasari napa dereng. Kula bejane nggih Mbah Manap Prenboyo sing gadah pondok sakniki santrine 35.000. Niku Mbah Manap niku dipasani kali ibuke 35 tahun. Ibuke dipasani. Bapak Ega. Ibu-ibu sampun masani anake ora? Halo. Mbah Hasyim Asy'ari pendiri Nahdlatul Ulama diposoni kali ibuke 17 tahun. Halo. Sampeyan wis pirang tahun nek masani anake? Niki penting. Itu tur itu hanya 30%. Dan 30% ini pun melihat situasi kondisi. Dari penjaya kula aja pisan-pisan awakmu nuturi wong dalam keadaan atimu gelo utawa sing mbok tuturi gelo. Kanten apa ya ngene ya. Nek awakmu nuturi wong sedangkan atimu gelo, kalimat-kalimat sing mbok tokno bener kaya apa dalile ya bener, tapi karena atimu wis gelo campur karo nafsu setan tidak mungkin bisa diserap oleh atine wong sing dinasehati. Semono kok wong gelo nggih boten saged dinasehati. Wong lagi gelo marah kok mbok nasehati ora ngarah bisa mlebu sebab napa wong sing gelo mangkel niku atine wis diringkuk oleh nafsu setan yang tidak bisa menerima kalimat-kalimat kebenaran. Lah rata-rata sampeyan pas nuturi anak ngremengi anak iki pas wae suwen apa pas seneng. Halo. Pas gelo apa pas seneng? Halo. Jujur mawon pas seneng apa gelo? Lalu sampean gelo ora ana gunane, solusine begitu kita marah, ayo ndang ngatong nyang ngersane Gusti Allah. Betul-betul ketika memberikan kalimat-kalimat nasihat, hatinya harus bersih dari perasaan gelo mangkel. Syekh Abdurrahman As-Sudais, Imam Masjidil Haram yang luar biasa, ini suaranya menggugah. Nyuwun sewu Bu, dongane anak, dongane wong tuwa yang anak niku donga sing paling mandi. Ngalahke dongane liya-liyane. Doane wong tuwa yang anak kadoain Nabi li ummatihi kaya doane Nabi yang umat. Lebih-lebih ketika wong tua digawe gelo ati karo anak itu dongane super mandi. Mula aja pisan-pisan digawe donga elek. Syabro men As-Sudais niku ketika usia 9 tahun ibune badhe wonten tamu digawe jajan donat. Donat lah bolong tengah lho. Timbel-timbel jam 11 itu wis dadi kabeh, engko nek tamune teko jam 12 digoreng jam 1 teko anget-anget enak. Begitu wis dadi kabeh ditinggal beres delok donat sing wis bunder-bunder wong digoreng ditumplek kali Abdurrahman As-Sudais dicampur karo pasir timbel-timbel. Terus sampean gelo ora? Ibu dalam keadaan mangkel ra kaprah niku apa yang diucapkan? Ya Allah, mugi kula nyuwun dhateng panjenengan mugi anak kula setunggal iki dados Imam Masjidil Haram ya Allah. Dadi Pak pas gelar-gelane ati dongane apik. Lah sampeyan pas digelakno anak dongane apik Pak Lek. Halo. Niki sing penting donga, kok sampe gak. Kula niku nyuwun sewu saged ngeten iki nek sak kendal kabeh ngerti kowe paling biadab mulai cilik. Kula niku berkat dongane wong tuwa kula. Kula tahun 74 niku nanti ibu kula jaman semoten nyelengi celengane tengene bumbung. Roh bumbung nggih Pak. Nah, kula roh di kamar roh. Ngono iki anggere dina Kamis tak bolongi kok iso. Kamar roh. Tak cukuki ya dina Setu tak cukup tak ngebosi kanca-kancaku sekolah ya. Apa anggere dina Setu sugih. Tak bosi kabeh. Begitu hitungane ibu zaman semoten tahun 74 itu sudah sekitar 40 umpama tukar emas ngono zaman semoten sudah dapat 35 sampai 40 gram. Saat ini yang 40 gram ya sekitar harganya kalau sekitar 40 juta lah. Itu tak cukup Pak. Tak tinggal 500 kok. Ini kan begitu pas di Joko niku entek langsung ngene iki mesti kelakuane saya.
Kalau dipatusi kali kanji almarhum itu ada ibu, boleh itu pas ngarosin terus dibeli ibu, nah renangan ya. Kalau mlebet teng dalem teng liya niku langsung kamar lor. Iki mesti kelakuan. Nggih Bu. Lah kok apa? Kok aneh sulak juluki tak ngebosi bocah-bocah kancaku dadi wong sukses delo. Ibu kula delok tengene napa tengene kasur niku tengene amben meneng karo nangis aja mboten ngomong apa. Terakhir apa? Dawuh ta seket to. Ya Allah, kula nyuwun anak kula setunggal niki mugi-mugi migunani manfaat kagem sami ya Allah. Niku dongane kula. Yakin kula saged nenten sebab barokah dongane ibu kula. Lho wong ibu kula jajan pas nyolong uang terus ngomong, "Ya, singan pengen paling tak iso nyolong sepur." Alhamdulillah kok dongane kok apik. Karena itulah ketika suatu saat panjenengan digelakno anak, aja pisan-pisan jenengan donga elek. Donga sing apik amin Allahumma amin. Karena donga sing paling mandiri dongane wong tua yang anak lebih-lebih ketika digawe gelo ati karo anak. Coba pisan-pisan tuh. Nek sampean pas gelo, ayo digawe ngatong yang Allah. Amin Allahumma amin. Jangan menggunakan lesan. Apalagi wong gelo mbok tuturi ora kena. Misalnya sampean di bojomu pas serangan mbok tuturi kok dalile Quran 5 juz ora hafal buah. Sebab napa wong gelo ku sing digoleki ora bener salah tapi menang kalah kok. Halo? Wis tetep golek jalan piye saya dhewe menang. Karena apa? Wong gelo, wong mangkel, wong srengen niku yang dicari bukan kebenaran tapi kemenangan. Karena itu ketika kita menghadapi seperti itu lebih baik kita gawe ngatong nyang ngersane Gusti Allah tirakat. Anake mondok ngeten iki, anake sekolah nang kene. Kok biasane laire apa Rebo Kliwon, nang Rebo Kliwon iki digawakno berkah. Wis jajan apa gurune kan nyulemu-lemu amin Allahumma. Lha momen gertirane bocah ki nang tah 30 lho laire dhewe butuh-butuh kan bendina gurune mangan terus kok kelo mbok melo mbok beli kan yo warak kok. Amin Allahumma. Ngene gawe jenang misale jenang abang kanggo bantai anake yo sing enak. Kadang ora gawe jenang angger ae. Lah piye beras 2 kilo papane separo. Rasane gak ngalor, gak ngidul. Jajal sesuk sampeyan nggih jenang ngono kene nang beras 2 kilo papane 6 kok enak. Lho sampeyan ku nek dikira enak gremeng kadang-kadang ya ora. Jadi itu loh. Karena itu tidak belajar. Ayo doa sing tenanan. Doa ini kunci pertama. Mau berangkat ke sawah donga, apa nanti donga. Lagi usaha karena usaha itu kewajiban, masalah hasil itu kembali kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Doa sing tenanan. Lha sakniki donga iki kadang ora rasa-rasa nak. Halo. Cuma nek kok donga dhewe didongakno wong lho gremeng lho, Pak. Tengen tuane wonten waliman, nanti kiai donga rada suwe. Iki ngamine gak enak blas. Waliman apa ora carane. Begitu ya Allah rada suwe. Guri nyaut. Gak enak blas. Ngono kuwi padahal kiai donga tenanan amin malah suwe malah amin. Begitu mulai yo berkat cek gremeng, berkat saipet ya mereka ora apa. Yo cara diitung iki kesel sing amin apa kesel sing donga lho? Kesel sing amin apa sing donga? Lah kok sing gremeng saiki? Wis donga kok macane ora dalam dalane kali ini cek ngene sampe kaya amin. Amin kesel-kesel lah kono ngono lho angel ora kaprah. Donga dhewe kadang gak ora gelem tunggal. Donga sing paling mandi niku kita hafal mulai cilik tapi jarang dijalani. Donga napa? Doa yang kita baca ketika kita duduk di antara dua sujud. Sedina suwi ping 17. Sampe dari kiai kula pitung wulan iki mbok lakoni gak pot. Sedina ping 17 uripku gak penak pengen roh. Donga napa ya? Donga sing hafal mulai cilik. Donga sing kita baca ketika kita duduk di antara dua sujud Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Hafal kabeh. Tapi ini biasanya diwaca ora. Nek kesusu buah diwaca ora. Halo? Lali, padahal doa ini doa meliputi kepentingan dunia akhirat. Rabbil firli ampuni dosa-dosa kami ya Allah, warhamni sayangi kami ya Allah, wajburni tutup aib-aib kami ya Allah, warfa'ni angkat derajat kami ya Allah, warfa'ni warzuqni berikan kami rizki ya Allah, wahdini tunjukkan selalu hidayahmu ya Allah, berikan kami hidayahmu selalu ya Allah,
Wa'afini, berikan kesehatan selalu ya Allah. Wa'afani, maafkan kesalahan-kesalahan kami ya Allah. Sedina suping 17 yang dilakoni tenanan urip mesti penak. Halo, rata-rata diwaca nang mboten. Halo, jujur kadang kala nek susu ya babar pisan. Kan itu aja sampe ora. Donga iki sing penting. Masyaallah. Kathah donga-donga sing kadang diajarke donga Jawa ndak. Kula diajari kali guru kula niku donga kadang kanggo Allahumma beres kabeh, Allahumma lantar kabeh, Allahumma berkah kabeh, Allahumma beres kabeh, Allahumma lantar kabeh, Allahumma berkah kabeh. Iki tak lakoni anggere donga ya tak waca. Beres berlantar berkah saya ngerasa dengan ya Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Donga ku macam-macam sing penting dilakoni. Kita proposal yang pangeran terus Allah niku mboten ngarah nolak. Mula Sayyidina Umar niku nek donga suwi. Sampai waktu sahabat dia takon, donga kok suwi kaya kathah dijabahi ora. Sayyidina Umar jawab benar. Aku ora mikir. Kok gak mikir piye? Sebab aku yakin nek dongaku dijabahi Allah. Kok yakin sebab Gusti Allah dawuh, "Ud'uni astajib lakum." Donga sira mesti bakal tak ijabahi. Innallaha la yuliful mi'ad. Gusti Allah gak ngarang janji. Mula aku yakin nek dongaku dijabahi. Mula aku ora mikir. Lah kok cek donga terus sebagai wujud syukurku yang Allah, aku cek dikai iso ngadong, cek iso donga. Mula dongaku sebagai wujud syukurku yang Allah. Dan kita orang donga seminggu ra hasil esuk ngremeng neh. Halo, ya Allah panen sing saya ya Allah, begitu panen lali dongane wis. Halo, karena doa terus, karena doa itu penting, doa sing tenan. Yang kedua, usaha. Orang berdoa tanpa usaha itu namanya bohong. Orang usaha tanpa doa itu namanya sombong. Pangeran paling gak seneng, Gusti Allah paling gak seneng marang wong sing usaha tanpa doa. Yo usaha, yo donga, yo usaha. Yo tenanan. Ojo kur usaha, tapi ya betul-betul artinya di penuh tenanan. Sampeyan misalnya pengen sukses, utangnya lunas, muga kabeh utangnya lunas. Amine banter tapi bar amin utang kare rong wulan ngajono kredit neh, kapan bare. Halo. Amine banter tapi begitu utang kare rong wulan fotokopi KTP kakak ajono BRI neh, kapan bare. Amin sing banter ya disertai dengan usaha wis top amin Allahumma. Jadi usaha. Allah mewajibkan kepada kita usaha. Sing penting pola amin Allahumma. Amin. Nek wong Jawa dhewe ngarani plaur, tani plaur ora ono. Kadang-kadang gremeng. Suatu saat mes sekali larang gremeng. Ngene mboten. Dhewe kayu bakar dihilangkan diganti apa? LPG larang gremeng. Balik kayu bakarnya iso. Kenapa kok gremeng? Tapi berusaha. Kenapa? Karena hakikatnya usaha itu adalah kewajiban kita. Masalah hasil, Allah tidak akan memberikan hasil yang jelek kepada orang yang mau berusaha. Amin Allahumma. Nah, minjo donga sing tenanan. Donga sing tenanan, usaha sing tenanan. Nek donga sing tenanan, ya sing khusyuk sing tenanan. Misalnya pengen haji nang mboten? Bapak Ibu pengen haji nang mboten? Nek pengen ya donga sing tenanan, ya usaha sing tenanan. Donga sing tenanan nek iso nek donga karo nabung. Nek nangis lho sabar. Ya Allah, kula pengen haji ya Allah. Apa tanggal umur ngajekno ya angel. Ya nabung kok ngono kok karo nangis ora nabung sampean berangkate. Pengen anak soleh, dunia sing tenanan. Iya, bandani anak kanthi tenanan. Amin Allahumma. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu pengen anak sukses mboten? Saya pengen ayo saniki mulai tirakat dengan sedekah sing paling gampang, sedekah Quran. Kalau tinggal ini ruangan-ruangan di luar Quran dari ngoten toh? Ngono toh? Kita mulai iki lho. Nyuwun sewu Pak Guru. Serban kula niki digeger upeng rono golek duit sesuk oleh pira tukang Quran. Deken ras. Halo. Pangoro upeng. Aku ngongkon kudu ngawili. Bismillah. Dijembar. Ayo siapa duwe kok sampean delok orkes wae bayar kok golek bayar goblok.
Delok bau binatang, delok kepek bayar kok. Lah bayar wah ora apa wis. Pun tiyang saha pinten mawon nyuwun sewu nggih. Niki dibacakan Quran terus diletakkan di kelas masing-masing. Supaya apa? 10 menit sebelum pelajaran setiap hari anak-anak wajib membaca Quran di dalam kelas, otomatis dia dalam keadaan wudhu. Niki sampun praktekkan dengan madrasah Bulgaria di madrasah yang lain. Alhamdulillah perubahan siswa luar biasa dalam arti akhlakis segala macam. Dan saat ini lewat cangkem kok misalnya lain dibalikin dan dididik kali Gusti Allah. Caranya piye? Biasakan baca Al-Qur'an setiap hari di kelas. Lah nek Qur'ane nang kantor alah sange lamun. Halo? Karena itu nanti berikan Quran, baca kelas-kelas, kayak itu lemari setiap hari kalau kosong baca Quran. Bismillah, Quran selawatan, duit yang siap no. Halo, wes, saya naikkan di orang ewu, saya kata orang apa? Bismillah, salatullah, salamullah ala Rasulillah, Manane wong delok orkes wae mbayar, delok kebun binatang. Lah ku kono kene ra mbayar mosok organe kethek gak keluaran kethek.
Halo. Pokoknya pira-pira niat ingsun ngewangi pendidikan anak-anak kita, amin Allahumma. Sedekah niku Pak mboten ningali jumlah, Allah niku ningali persentase. Mula boleh jadi wong sedekah 5.000 ganjarane luwih gedhe dibanding wong sing sedekah 1 juta. Kok sakit Gus? Karena Allah tidak melihat jumlah, Allah melihat persentase. Ana tukang becak mendino mergawe dilalah dina Jumat mung nikel duit 50.000 nggih. Dadak telepono kalih masjid 5.000. Berarti pirang persen, Pak? 10%. Ana wong nyumbang masjid 1 juta padahal tabungane nang bank 2 miliar. Pirang persen iki? Ya, karena itu Allah tidak melihat jumlah, Allah melihat persentase. Kalau Allah melihat jumlah rabil yo. Keadilan Allah itu melihatnya lewat persentase. Panen 1 ton, 1 kintal, 2 ton, 2 kintal, 100 ton, 10 ton. Oh loh. Nah, karena itulah kita kadang-kadang masih dibuka oleh setan. Wong niku Pak nyuwun sewu prinsip, wong kuwi ora patek duwe, ora patek medhit, rada duwe. Rada medhit sugih. Medhit. Ora kena mbok bantah. Sampeyan bidang nang pasar. Halo. Nang pasar iki pasar iki. Pasar nggo dhuwit 200.000, dhuwitmu 2.000-an kabeh. Berarti pirang lembar? 100 lembar. Dilalah nang ngarep pasar ana wong sikile cutung, tangane cutung, mripate siri terus ngaton, Pak nyuwun sawelase kula dereng sarapan mrenjing. Sampeyan ngenteni sak lembar 2.000 enteng pabot. Enteng padahal 2.000 saka 200.000 ku sak persen. Kecil sampeyan pikir misalnya sampeyan dina iki nggo dhuwit 10 juta atusan ewu kabeh. Berarti ya 100 lembar. Ana wong ngatur mane kek sak lembar 100.000. Yakin kawan. Kenapa? Semakin tinggi nilai nominal semakin mantep no ngati. Taman Wali Songo sangu 10 juta tapi mbok gendel kabeh atusan ewu kabeh. Nomene makom ana wong njaluk ya mboten gadah medhit gadah sampeyan. Najan sangu 2 juta tapi mbok ora cekno ya 500 enteng. Karena itu ojo sampai sampean nyepelek. Boleh jadi yang kecil itu lebih bermanfaat. Jebakan setan itu 2. Sono kono dari sono hitung pisan. Jenderal kabeh bisa karo dihitung. Monggo, alhamdulillah rupane api-api ya. Lho manane iki api-api kan ukuran akeh kan amin Allahumma. Kan beda. 2 tahun ke depan ketika anak-anak ini sampun biasa baca Quran, sebelum mulai pelajaran 10 menit di bang baca Quran, yakin nanti lulusan 2 tahun yang akan datang akan lebih baik. Amin Allahumma. Itu sampai orang. Jebakan setan pertama niku nek salah sedekah, niku nek titik divisi isin, nek akeh divisi iman, niku setan. Halo? Sampeyan misalnya duwe terong siji dan bukit kena tanggono isin ora? Isin ya. Terong siji ndi late bukit cilik siji bukit kena tanggo isin ora mboten? Tapi nek rongsak iman ora? Terusno. Titik divisi isin akeh divisi iman. Sampeyan nek wong duit 500 ribu nang tanggamu isin ora? Isin tapi nek 100.000 eman. Perangi rasa malu untuk berbagi, maka rasa iman itu akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Carane piye? Nek blonjo sampean sedekah tanpa ngrasa. Misalnya blonjo rengkean nggih. Kira yo kabeh 19.800, susuk kira berarti 200. Terus gayu kanggo sampean. Ya Allah matur nuwun, pantes apa pantes? Tapi angel, cek kira yuk 200 genepi micin yuk bang. Iya ora. Karena itu biasakan ganja itu beri kasih. Pesannya guru kula sih yang nggak. Besoknya awal diganja tuku mobil amin. Nek tuku bensin aja pas. Tuku solar 50 tuku 48. Gua disuruh 2.000 nggih. Lah sesuai kan sing nglayani awakmu. Dan itu sampun digaji ya kali sing gadah pom. Itulah gajinya dia sebagai pegawai. Tapi sedekah ora dulu. Kowe kelangan 2.000 saya ora ngarah melarat. Kono nampa dhuwit 2.000 kok nggonmu ya ora ngarah sugih, tapi Gusti Allah ridho, ridane Gusti Allah sing bakal gampang uripmu. Amin. Mulai 2006 ngantos saniki nek tuku bensin mboten nate kula pas. Supir kula pun paham tak kece 300, tukune ya 295. Mula nek pom juta roh motor lewat gerudukan sing layani. Ini juga penting ya, karena apa? Bukan masalah kecilnya, tapi masalah kemauan kita untuk berbagi. Inilah ketika kita perangi rasa malu, maka rasa iman itu akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lanjut kecang sopo pipit cengok, coba
wong landung karepe ya tanggane dikai sing dukur kok menteng-menteng kok eman-eman sing iso kok kempet-kempet kok isin eman akhir kono pasar dol kabeh ya berbagi belas. Halo. Karena itulah mari kita belajar perangi rasa malu. Padha amal ngoten kaya amalan Allah itu cilik ganjaran cilik ono sing gedhe lho bengi tahajud kala tahajud abot akhire sing cilik kadung disepelekno gedhe gak dilakoni kabur kanginan. Dari pun kanjeng Nabi ahabul amali indallah adwamuha wa inqallah. Ngamal itu sing paling diridhoi Allah kulangi senajan ngamal itu titik. Dan niatkan ini semuanya sebagai tiragatmu untuk mendidik putra putrimu di lembaga pendidikan ini. Allahumma. Nek Quran sampean 20.000 5.000 wong 5 iso Quran siji 20.000 setiap hari dibaca, setiap hari panjenengan dapat pahala. Sekaligus anak-anak panjenengan terlatih untuk baca Al-Qur'an dalam kehidupannya. Allahumma. Amin. Besok tahun baru maneh kula gadah yatra sampai di dalam pasar tuh Quran kayak 30.000 tuku 5 150 masukkan ke dalam sekolah. Setiap hari dibaca oleh siswa-siswi akan memberikan pengaruh yang luar biasa dalam kehidupan kita. Amin. Allahumma. Amin. Itu sampai duwe rasa iman. Bagaimana rasa iman bisa hilang? Isinmu hilangkan dulu. Berbagi kepada sesama. Amin. Allahumma. Amin. Itu sampai orang donga usaha sing terakhir tawakal yang ngersane Gusti Allah, pasrah yang Allah. Apapun yang kita lakukan kita kembalikan hasilnya kepada Allah dan Allah pasti akan memberikan yang terbaik kepada kita. Kita duit tani sawah ketika doa pasrah yang Allah, mungkin Allah biar hasil lewat sawah itu, tapi dengan Allah berikan lewat jalan yang lain. Amin. Allahumma. Amin. Di antara doa yang penting kalau karyakan dengan baca lambai yang monggo, boten ya terserah. Kalau dijajah bakulot cek, nah awakmu nomor duit ini sekiranya kudu dihitung ya dihitung, sabari dihitung. Misalnya kowe bar dodol gabah bar berapa, dihitung wis pas sak driogono sak driogono dompet tas. Aja lali sampean macana kalimat Masya Allah la quwata illa billah. Hafal? Masya Allah la quwata illa billah. La hawani betul usah. Cukup Masya Allah la quwata illa billah. Duit sing dihitung, dari duit sing rasa dihitung. Misalnya sampean disangoni mantune rasa buka ora usah. Sini wong. Wis sampean tampa langsung Masya Allah la quwata illa billah. Terus siapa kula sapa wonge sing lek duit sak driogono sak dompet tas kok dicapno kalimat Masya Allah la quwata illa billah, duit kurang arah metu saka wong ki mau kecuali metu sing manfaat. Nomor 2 barokah, nek dilakoni kanthi istiqomah bakal ngetake karomah. Amin. Allahumma. Amin. Iki jajah kula paringaken jenengan. Sing nomor 2 mingguan sapa wonge sing gelem nglakoni niki uripe bakal dijamin penak. Orang arah abot nopo setiap bar Jumatan, halo, bar sholat Jumatan sak boleh ngomong karo wong lanang, kanggo tiyang istri lepas wae Jumat kalau bisa ketika seorang khotib mulai naik dan ganti wudu dan lungguh sambil sholat zuhur nang omah terus maca. Sing diwaca napa Gus? Surat Al-A'raf ayat 9. Ayatnya Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'ayis qalilan ma tashkurun. Dibaca 71 kali. Niku mboten sampai 10 menit seminggu pisan. Halo. Ndonga angel ora kaprah. Lha iki tak lakoni meratan pinten tahun 2096 ngantos saniki. Walaqad makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'ayis qalilan ma tashkurun. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'ayis qalilan ma tashkurun. Diwaca 71 kali sebelum panjenengan ngomong karo wong. Niku nek diwaca nek pun lancar paling banter namung seprapat jam. Lalu seminggu bisa. Iki tak lakoni tenan tak buktekno. Halo. Supaya gak gampang dosa, gak gampang rasani wong. Halo. Donga dosa sing paling gampang iki dosa rasan-rasan. Halo. Sampeyan pun gadah donga pola rasan-rasan apa dereng? Dereng. Iki kula dijajahi lho. Sampeyan nek bicara rasan-rasan wong donga kuwi waca mandi super.
Misalnya pas belanja, yuk sampeyan krungu anu sampeyan langsung waca nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Tak empet. Mesti jadi ora percaya. Terus kok sampeyan cara Allahumma ta'in. Terus aja ngomong blas. Bapak empet kok ala ya gadrane. Gua ngajak, ngaji ngajak guyon ngajak ayem. Karena Gusti Allah nyiptakan kita itu supaya ayem, Pak. Bukti kon syukur berarti kon ayem. Lah sering susah nang mboten? Sering susah. Sing mbok susah napa? Halo? Purun kula paring sampean pun gadah jopone tolak susah to? Pun cuma lari ngono. Sampeyan seneng golek tapi ora dilakoni kok. Kabeh saya yakin pernah dengar ini jopone tolak susah. Tak waca pisan sampean langsung hafal kok. Jajal nek kaya susah ki sampean waca Bismillahirrahmanirrahim. Buat apa susah? Buat apa susah? Susah itu. Yo apa lo? Boleh kaya susah waca buat apa susah, buat apa susah itu. Sip. Kalau susah diwaca muga barokah. Ngoten mawon, kula lamun sakit donga, kula gadah anak, minangka gadah anak, sareng-sareng donga didonga nggih. Muga anak panjenengan sedaya dados anak yang saleh salihah. Amin Allahumma. Ini jariah panjenengan yang sal 2.309.000. Alhamdulillah. Sedaya berdasarkan Quran ya Pak nggih. Nek kurang lalu tak kapolsek ora apa-apa. Nomor meneh koramel apa-apa Pak niki kurang proses peneliti ngono ya. Ora apa-apa. Nek gak gelem kok ragu. Iki nek bulan dari 35 berarti wis oleh lumayan. Nek iso setiap kelas niku Mas Dayin dipun paringi Quran sejumlah siswa ditambah 3. Misalnya jumlahnya sawi kayak Quran 17. Jadi begitu masuk sebelum jam pelajaran pertama setiap hari dijak maca Quran. Dan sedina oleh saruko. Insya Allah nanti pada akhirnya dalam satu semester dhewe wis iso hafal Quran bisa ditengeri. Lah nek sampeyan Quran nang kantor kon njupuk kangen lamun. Ngono lho. Yang kedua manfaatnya apa otomatis nek bocah niki kok ana Qurane mesti akhir budal sekolah mesti ya wudu. Amin Allahumma. Nah, sehingga barokah gurune wudu, muridnya wudu, artinya resik kabeh, pelajaran gampang masuk dalam sanubari anak yang kita didik. Amin Allahumma. Amin. Pinten kecil yang waturaken yang tambahi maneh matur udan ya. Wis muga-muga barokah sedayane nggih. Nggih. Angin kula matur kata pikiran kehilafan mungkin sama berotang sami. Kula akhiri adzan Allah wa ijma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wa syafa'at Rasulullah wa lihadan ya wa ala kulli hadis wa li'afsulillahi jami'man hamra fi hadal majlis kuniyatin qubulul jabal al-fatihah a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil ighfirli wa li walidayya bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma salli ala muslimin wa afina al muslimin wa afina al muslimin wa ghfir al muslimin wa ghfir al muslimin wa ala al muslimin wa qina wa iyyahum syarra masa'ibid dunya wa din Allahumma inna nas'aluka al hidayah Allahumma inna nas'aluka al afiyah Allahumma inna nas'aluka as-sa'adah Allahumma inna nas'aluka as-salama fid din wa dunya wal akhirah Allahumma inna na'udzu bika min al-hammi wal hazani wa na'udzu bika min al-jahli wal kasali wa na'udzu bika min al-jubni wal bukhli wa na'udzu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijal wa na'udzu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijal wa na'udzu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijal اللهم اجعلنا واولادنا وتلاميذنا واخواننا وازواجنا وقومنا واهلنا وجماعتنا خصوصا لمن حضر في مجلسنا هذا يا الله من اهل العلم والخير ولا تجعلنا واياه من اهل الخير والشر اللهم يسر امورنا واقض جميع حاجاتنا وسهل ما في ضميرنا اللهم انت الرسول ورضاك مطلوب عامل محبتك ومعرفتك ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم بارك كافر اللهم لنجر كافر اللهم بركه كافر اللهم بارك كافر اللهم lancar kabeh Allahumma berkah kabeh Allahumma beres kabeh Allahumma lancar kabeh Allahumma berkah kabeh beres lancar berkah sangat seperti dengan Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin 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 ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu dengan yang kami hormati, dengan demikian usai yang sudah rangkaian acara akhir sana dan wisuda mahasiswa, kami ucapkan selamat bagi para wisudawan. Semoga ilmunya bermanfaat dan berguna bagi nusa bangsa serta agama. Amin. Terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk Bapak Ibu guru formal maupun non formal baik RA, MI, MTS dan SMK